Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 17 baqlaq 9 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma-aq, kaqmur maqjav-eu yawdaef daef-eu laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Yorhaq sanqbof yawhuiq 6 yawzaq 25-anr nae 35-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Lan khoerbaq-anr tsawrhaq khoerdeuq Yeqsur-anr povmawr ngae, Saqlaq-or, nawr heugar armyan oekeuv te laer narhaq-euq mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya. Nawmaf kaqmur tiqdaev yadzaq-eu mirnae ngaq-anr pov-eu mae. Ngaq nae mr-euq zanqler paq-aer ghae-eu jeq dawqtsuif ghovshaw-euq mirnae pov-eu maqngeur-a. Buv-ir caer-ir nya-eu dzaqdzaq dawrdawr gharduq maqlaejae ni, mqmaq maqbyav zarzir bidaev-eu dzaqdzaq dawrdawr gharduq laejae-awq. Tsawrhaq-euq Zaqmar pyeuf-eu ngar, nawmaf-anr dzaqdzaq dawrdawr khoerjeq bif ma. Aqjeq mirnae aernar-aq, Aqda Miqyaer ngaq-anr nuima tsaq-awr juq diqtaq-euq mae. Aqyawfmaf aqyawf-anr narhaq-eu, Miqyaer-euq gar mr-eu laer ngamaf aqgeujeq yamr ta. Yeqsur aer-eu, Miqyaer-euq gar-aq, aqyawf nae khaerghae lef-eu ghaq-anr nawmaf jan-eu khoer mae. Aqyawfmaf aer-eu, Ngamaf nawq-anr janlarni, nawr zanqler paq-aer ghae-eu aqgeujeq mrmaeq nmr. Nawr aqgeujeq mrmaeq-eu ghae te. Aqyawf nae aqyawfmaf-anr mqtav-euq kaqmur bidzaq-eu mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer, ngamaf-euq aqpoeq aqbawr deuq bawrtsanq bawrdanr khar shuif daeq ya-anr can ngae, maqnav kaqmur yadzaq-euq mae. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya. Morseq nae nawmaf-anr bidzaq-eu khoer-aq, mqtav-euq kaqmur maqngeur-a. Nawmaf-anr marmar ni ghae-eu mqtav kaqmur bif-eu ghaq ngaq Da mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer nae bif lef-eu kaqmur laer aer-eu khoer-aq, mq khoertav nae zafkale-euq mirtsaqzaq-anr daef-eu saflar bif-eu ghaq-anr aer-eu mae. Aqyawfmaf aer-eu, Saqlaq-or, kaqmur khoerjeq ngamaf-anr aqmyanluf bidzaq laf-awq. Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Ngar-aq, saflar bidaef-eu kaqmur ma. Ngar jawrgar kharlar-eu tsawrhaq tiqjawr-iq hawq maqpar maeq-ar. Ngaq-anr kharjan-eu tsawrhaq tiqjawr-iq ircuf maqpar maeq-ar. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Dzaq-eu dzar ghawqmya jeq jav-eu daefjeq daefkawv lafkhoer, kaqmur-aq, aqyawf nan yawf dzaq-eu dzar lafkhoer maqpanr-aer pyeuf-ir-awr, tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, garkawv ghawqmya jeq baqdanae kaqmur maqdzaq ni byaer-euq khawf jawr mae. Aerkhawf, arhu Jarlif yawshuif-eu zir-anr-aq, iqnan aqdui hawq maqdzaq-aer maqghae nya-eu lof-aer, kaqmur maqdzaq-aer maqghae nya-a. Kaqmur maqdzaq laer aernar-aq, yawqkhanq yawqmir yawq-anr-euq tsawrhaq pyeufshaw-euq mae. Tiqnan-aq, tsawrhaq tiqdeuq Yeqsur-anr maqmawr khoermawr ni pov-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, kaqmur uicuiv taef-anr ghawqmyani bimyaq larni aqyawf janr-euq mirnae mae. Miqyaer nae aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr kharshuif daeya-anr bidzaq-eu maqnav kaqmur bi gale-euq lof-aer janr maeqnaeq laf sher laer aqyawfmaf aer-euq mae. Aqyawf-aq, mqtav nae oe-euq marmar ni ghae-eu kaqmur pyeuf-eu ma laer Yeqsur aerngae, aqyawfmaf maqghov shaw nya-a. Aqyawfmaf-aq, aqyawf nan yawf dzaqluf-eu kaqmur geufmawf-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf-euq saflar kaqmur bipyeuf-eu gharduq, aqyawf-anr khaerghae lef-eu mae laer Yeqsur aer maeqnaeq-eu mae. Aqyawf nan yawf saflar paw lofluf-eu jeq aqyawf bifnaeq nya-eu mae. Jan-eu lafkhoer aqyawf-euq dawq hawr-eu aqyawf-euq daef-eu jeq-anr aqyawfmaf saflar gharduq zmq nar, mqmaq maqbyav zarzir nuikhanr shir-eu jeq-anr aqyawfmaf yapuq yamawr taef-a. Yeqsur-aq, aqdui dzaq-eu dzar lafkhoer maqdzaq mawf nar, byaernya-eu jeq maqgeuf mawf-a. Aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer maqdzaq-aer maqghae nya-eu aryaer huiq-eu dzar pyeuf mawf-eu mae. Jarlif yawshuif zir-anr Yurdav tsawrhaq kaqmur maqjav-aer maqdaef nya-euq lof-aer, aqdui khawf aqdui-euq saflar dzar pyeuf-eu Yeqsur maqanr nar, yawdaef maqdaef nya-a. Maeqhu paw sharnoeq-eu gharduq, nawq-euq saflar hawq maeq gar bi taqler nyani daef-eu saflar kaqmur pyeuf-eu Yeqsur hawr-eu aqyawf-euq dawq nae bimr naeq nya-euq garkhanr aqjeq-a. Saflar kaqmur taef-aer saflar hawq maeq-eu bi taqler nya-eu mae. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle-eu mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngar cawqtuq lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq byav-awr, ngar cawqtuq lar-awr Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq saflar Miqyaer-anr jaceuq. Yeqsur-or, nawr Sanqpaq mae. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq davle mae.